Siyabongezelela bazalwane emini egameni lika Kristu Jesu. Siyambonga uNkulunkulu. Lona waqamba amanga. Jesus. Siyambonga uNkulunkulu othanda bonke abantu. Yes, Jesus. Siyambonga uNkulunkulu onakekela inyama yonke. Hallelujah. Siyambonga uNkulunkulu ongadeli ngathi. Yebo, Jesus. Hallelujah. Amen. Nasemini bazalwane niyabingelela. Esikhothini sekwadanje enkomeni balibonga igama lika Jesu. Hallelujah. Sesikhona bazalwane. Sitomemethela liphakade lemuntu. Sizomemezela iphela ndaba yendaba yomuntu. Jesus. Manibonga igama lika Jesu. Hallelujah. Asike sikusolahla bazalwane. Hallelujah. Kodwa sitonakekele okulahlekile. Kubuyiselane na Kristu Jesu. Wherever la ukhona ekhaya. Sisesigodini sakho sitomemethela. Manibonga igama lika Jesu. Jesus. Siyabonga kumakhelwane wethu labakhona la. Laba sifumele ukuthi sitoba ngumsindo. Sithi Nkosi Jesu yaphila. Hallelujah. Uthi simemetela ukuthi sewuseduzane uyabuya. Oh, yes, Jesus. Athobhalako kunomuntu omubi. Okumele ashiye indlela yakhe abuyele kuJehova. Yebo, Jesus. Manibonga igama lika Jesu. Amen. Siyabonga abazalwane ngumfana kaNkulunkulu. Ngisinzisiwe ngiyamathi Jesu engelekelela. Hallelujah. Khona la kulesigodi sakadanje. Jesus. Steshi sami lesi. Lebe ngigibela kusibhansi ngijake emjolweni. Oh, Jesus. Steshi sami lesi. Lebe kathi ngigibela khona ngijake kuyowonisa labanye abantu. Hallelujah. Kodwa ngiyambonga uNkulunkulu onamandla. Ongivumele wangilulela ithuba. Kuthi nami nabo bonke abangcwele abakhona la. Sizosho ukuthi khona inkosi emJesu. Oh, yes, Jesus. Elekelela nayo tikhathini tokufa. Hallelujah. Etikhathini tokuphela. Yebo, Jesus. Manibonga igama lika Jesu. Hallelujah. Asibuyi ikhashane bazalwane. Jesus. Sisuka khona la. Jesus. Enisite khona la. Yebo, Kuthi Jesus. izwe lazi. Jesus. Kuthi bakhona abantu abasamemezela ukubuya kwenkosi. Hallelujah. Noma isimo sonke sesajika. Kodwa bamemezela ukuthi uJesu uyasindisa. uJesu uyalekelela. Hallelujah. uJesu uyelapha. Jesus. uJesu uyabuyisa. Hallelujah. Konke okulahlekileyo. Oh, Jesus. Manibonga igama lika Jesu. Glory to Jesus. Bingelela phakathi kwethu sinqeko zenkosi. Lethi khona lethi ngumholi walomkhandlu. Wolivangeli lembuso waNkulunkulu kuleli vele siphila kulo. Hallelujah. Sitawumemetela bazana yilo konje uNkulunkulu abathele into kusho. Kwangathi ngangikhuluma lokuningi. Ngoba isikhathi lesiphila kuso ebazalwane sebagcwele bavesi. Jesus. Hallelujah. Amen. But sifuna khipha ivesi sifake Jesu. Jesus. Ngoba ivesi lihamba liphele. Kodwa Hallelujah. Jesu akaphela empilweni yomuntu. Jesus. Hallelujah. Amen. Nangisula khona la. Nisihlupheki khona la. Hallelujah. Kodwa ngata kuJesu. Ngata kuJesu bazalwane. Wafike wayitakula impilo yami. Wangiphakamisa. Wangenza lokulengikho namhlanje. Hallelujah. Ungakathi Paul anginamahloni ngalelo livangeli. Oh, Jesus. Ngoba lingamandla kithi esisindiswayo. Oh, Jesus. Manibonga igama lika Jesu. Amen. Yafisa abazalwane. Njengoba inceke yenkosi ishilo ukuthi akuyona ipulpit le. But iplatform le. Hallelujah. Yokuthi utomemetela ukuthi wakwedelani Jesu. Jesus. Manibonga igama lika Jesu. Jesus. Ngoba iyahlupha inkholo lengenaye Jesu. Iyahlupha inkholo lengasinzisi umuntu. Hallelujah. Awu amen. Jesus. Athandazela imihla yonke. Kodwa ijini lihlupheka idlale ngaye. Jesus. Cela sibuke incwadi yamaHubo number 48. Funa sibuke amavesi lamabili verse number 7 and number 8. Namhlanje bazalwane emini bese sesiyathandaza. Hayibonga inkosi. Jesus. Sibuke lamavesi lamabili egameni lika Jesu. Ihlabelelo 48 verse number 7. Yes. Imikhumbi lemikhulu yaseThashishi yayifohlota ngemoya wempumalanga. Flock to 49. 49 49 Yes. verse number 7. Yes.
Impela kude umuntu longahlenga umnakabo. Noma ke anike uNkulunkulu insengo yempilo yakhe. Ngoba phela kuhlenga kwemphefumulo wakhe kupita kakhulu. Kude insengo lengakwenela. Cela sifunde nangalele inye bazalwane. Lady humusho. Praise Jesus, praise Jesus, praise Jesus. Verse number 749. Umuntu angemhlenge umfowabo. Angemnike uNkulunkulu ihlawulo ngaye. Yeah. Ngokuba ukuhlengwa komphefumulo wabo kubiza kakhulu. Akuna kuphela nanini. Sondela ngoyuso sibonge ilizwi lenkosi. Qheke lenkosi sondela sibonge. Jesus. Umuntu angemhlenge umfowabo na. Babe wethu longcwele egameni lika Jesu liphilile babe live lakho babe longcwele linguwe babe lingemandla akho nasemini Nkosi babe wethu longcwele babe siyathandaza usata ukhuluma Nkosi nathi babe nemphakathi wethu egameni babe lika Jesu waseNazaretha siyathandaza ke Nkosi sikhulekela babe tindlebe tethu tindlebe tamoya kuthi Nkosi silive uNkulunkulu wethu lothembekile sibekela babe umgcotsha wakho khuluma nathi Nkosi khuluma babe wethu lomuhle silalele nakulesi sikhathi ngelinhle babe igama lika Jesu Kengiwe limnandi lelizwi Kengiwe Kekazileva Oh Jesus. Yazi ikhona umuntu basalwane angeke uhlenga umphefumulo wemfowabo Hallelujah. hallelujah Jesus. ngisomemezela kadanshi Hallelujah. uthi umuntu angeke uhlenge umphefumulo wemfowabo Jesus. hallelujah Amen. ngishomi netikhatsini la kudlalwa nabantu khona kodwa uthi uNkulunkulu umuntu ngeke amhlenge umphefumulo wemfowabo Hallelujah. hallelujah Jesus. kukhulunywa ngemuntu bazalwane ngiyamthanda uNkulunkulu wenhlizwi lakhe walenza ngenxa yomuntu Hallelujah. azathi njobe uyini umuntu Jesus. hallelujah Amen. ngoba umuntu unevelu Yebo Jesus. balibonga igama likaJesu Jesus. uma uNkulunkulu acabanga ngomuntu Hallelujah. akafanani nasemakhosini esemhlabeni akacabanga ngomuntu Hallelujah. Thank you, Jesus. umuntu Jesus Christ. akunanzaba ukuthi sawuqeda kamuva Yes. kodwa umuntu ngumuntu Hallelujah. akunanzaba ukuthi sokuhlekiswa ngaye kodwa umuntu ngumuntu Yes. akunanzaba ukuthi simo sesimshaye waguquka waba silutha emhlabeni Hallelujah. kodwa kuNkulunkulu Jesus. umuntu unevelu Jesus. umuntu ngumuntu
Jesus. Bantu bakaDansi. Bantu bakaDansi. Nangijesu umnikati wemandla onke. Lo sinikete lithuba. Lokho kuthi njengabafowenu sizohlenga impilo zenu. Hallelujah. uNkulunkulu usifusile Oh Jesus. ekubeni sibe nothando lokuhlenga abafowethu ekufeni kwaphakade. My Jesus. Ajobhalayo sinikele nemphefumulo wabo kuNkulunkulu. Hallelujah. Malibonga igama likaJesu. Jesus. Ngoba umuntu angeke asinde ngaphandle komuntu. Yebo Jesu. Impilo yakho iyayidinga indoda ezoma. Iyayidinga inkosikazi ezoma. Phambi kwakhe kutshele ukuthi sinesihlengo esisha Yebo Jesu. esinikezwe sona. Hallelujah. Ethi lobhalako yinye ligama lelinikiwe ebantwini. Igama nguKristu Jesu. Kungako lo profetayo angafiki Jesu uthi ukhona lozayo ubusa wonke utaba semahlombe akhe. Jesus. Hallelujah. Ungafa kanjani khona Jesu? Oh Jesu. Asishumayeli Jesu ngoba kufiwe. Hallelujah. Asishumayeli Jesu ngoba sine pride. Yebo Jesu. Asishumayeli Jesu ngoba singcono. Jesus. Kodwa kunomuntu owema phambi kwethu wanikela ngempilo yethu kuNkulunkulu. Hallelujah. Wasithengela uNkulunkulu. That's why iBhayibheli liveza lamagama lithi umuntu Kristu Jesu. Yebo Jesu. Balibonga igama likaJesu. Hallelujah. Ngoba izwi lenkosi lithi munye umlamleli. Jesus. Umuntu angeke amhlenge na. Munye Hallelujah. umlamleli basalwane. Phakathi komuntu noNkulunkulu. Umuntu Kristu Jesu. Jesus. Oh hallelujah. Amen. Uma umuntu angana Jesu impilo yakhe useless. Oh yes, Jesus. Naselifini yakhe. Hallelujah. Bathi uma Jesu efika empilweni yemuntu uyamthatha amsondeze kuKristu kuNkulunkulu ophilayo. Hallelujah. Bese ithi lenkosi umuntu angeke awuhlenge umphefumulo womuntu na. Jesus. Basalwa uThomunye obhalayo liyini ithemba lomuntu lapho umphefumulo wakhe ususwa. Inkosi emsanibusise. Amen. Hallelujah. Jesus. Bese umprofeti uyabhala athi ubusisi umuntu othemba lakhe linguJehova. Yebo. Asamfanise nesihlahla lesitshalwe ngasemfuleni. Hallelujah. Asengutshela mini libalele kubona wonke umuntu usasangilukile ukuthi you will never make it in life until unikelwe kuNkulunkulu ophilayo. Jesus. Salibonga igama likaJesu. Amen. uJesu emini lothanda ukuthi bonke abantu basindiswe Hallelujah. bafinyelele kulasini iqiniso. Jesus. Balibonga igama likaJesu. Bazalwane bami badlela ihlelo kaNkulunkulu mndeni wasenkomeni kaDansi nasi simemo. Balibonga igama likaJesu. Hallelujah. Iyadzingakala enkosini. Jesus. Inkosi ifuna nina. Inkosi lelanga ilenzela nina. Balibonga Hallelujah. igama likaJesu. Oh yes, Jesus. Sizonlanda njengabafowethu, sizonlanda njengabodade, sifuna ukunikela enkosini ephethe ukuphila kwabantu. Hallelujah. Hallelujah. Jesus. Akusona isikhathi sokudlala ngempilo yabantu. Oh Jesus. Akusona isikhathi sokuhlekisa ngempilo yemuntu. Hallelujah. Emadimoni ahlekisile ngathi thina. Imimoya yemkhathi isihlekisile ngathi thina. Hallelujah. Jesus. Kulelive lakaDansi lesikulo sitome metela uNkulunkulu. Lofuna ukukhetha wonke lo moya wokuthunjwa kwabantwana. Wonke lo moya wokuthumba abantu. Oh yes, Sitome Jesus. metela. Hallelujah. Balibonga igama likaJesu. Jesus. Ngoba umuntu unevelo kuNkulunkulu. Yebo, Jesu. Njengebandla lakhe siyathitheka. Uma abantu badlala ngebantu. Hallelujah. Oh yes, Jesus.
asilona iqembu lelithide Thank you, Jesus. kodwa siliqembu lembuso waNkulunkulu. Hallelujah. Hallelujah. Jesus. Lapho inkosi ithi yenile nonke nomileyo enikhathele nenisindwayo ithi wozani. Hallelujah. Jesus. Uma basamemekela bazalwane kuthi mosukhathele nang Jesu. Uma sawudziniwe nang Jesu. Hallelujah. Uma sawuhluphekile kakhulu nang Jesu. Jesus. Bawungati buta thine. Sata kuya simanikiniki. Hallelujah. Sata kuba impilo yethu Oh, ayiqaliwe. yes, Jesus. Kodwa sanikelwa kuye izinto zaguquka. Hallelujah. Jesus. Lalelani. Isiteko senkosi sibebezela wona wokuphela Jesus. Yesu. Hallelujah. Kudingeka abantu abanodlebe Jesus. ngoba nakuphuma simemo wonke umuntu pay attention bese emva kwalokho uyasikhathela Hallelujah. uthi uyaresponda noma uyala Oh, yes, ngokuthi Jesus. uNkulunkulu nanimfuna Jesus. utawufunywa nangini Hallelujah. kodwa nanimala itawuphupha lesisukulelo Oh, yes, Jesus. igulongo Selisokhala Izokhala. bakithi sisondela kuye mini ithi sanini kimi nonke Oh, yes, Jesus. ayisindwana nikhathale Hallelujah. unikelwa nani kuNkulunkulu njengesihlengo semphefumulo wenu Jesus. akekho umuntu ozodabula Hallelujah. phezu kolulanga lonto Jesus. akekho umuntu ozodabula Hallelujah. lini themba lakho umoya Jesus. wakho ususwa kuwo. You will never ever
ube clever empilweni yakho. Hallelujah. Impilo yakho iyamdzinga Jesu. Oh, yes, Jesus. Ngendlela ilife ishaya ngakhona. Hallelujah. Uyamdzinga lo mzala watinsuku. Jesus. Kungako stop mentela. Nakula stop ukuthi bonke. Nabakulenzawo. Sigeze tandla. Ekhanda labo. Hallelujah. Bakuthi nangu Jesu. Nangu Jesu. Nangu Jesu. Mudinga bonke abantu. Bese kuye. Oh, yes, Ukuze Jesus. impilo yabo ibuyiselwe. Kula mzala watinsuku. My Jesus. Angeke uphephe. My Jesus. Awukafi ngoba uhlakaniphile. Hallelujah. Vele labafile bakafi wabatilile. Yebo, Jesus. Uthi nakawubekile umkhawulo. Akekho ongawudabuka. Oh, yes, Jesus. Mina ngifuna ukuthatha Jesu nje. Angimemeteli isonto lemuntu. Kodwa ngimethe Jesu yedwa. Hallelujah. Noyinkosi nemsindisi. Jesus. Futhi umuntu. Angeke ayihleke impilo yomfowabo. Hallelujah. Badade bafo. Kunjani manikhathaswa? Yebo, Jesus. Engeke yini nakube nenkosini. Hey, Jesus. Ngoba yithi Hallelujah. angeke sinethwale. Jesus. Sijikishele enkosini. Lakhle sikhona emagugu kwazi. Oh, yes, Jesus. Nokuhlakanipha. Ngelala kutshele mini. Besa kuJesu. Ngangibanikiki. Akazange angidele, akazange angilahle. Jesus. To say wosa nawe. Hallelujah. Wosa Jesus, nawe. Jesus. Jesus Christ. Hallelujah. Sithi sonzelana. Sonzelana. Jesus Christ. Sithi sonzelana. Ejasu. Ejasu. Sithi sonzelana, sonzelana. Ejasu. Sithi sonzelana. Ejasu. Sonzelana. Wayibona simo. Sithi sonzelana, sonzelana, Phakama uNkulunkulu wethu ophilayo. Eletho
singathathi ngegama likaJesu. Phakama Jehova Jireh, phakama Jehova Elona, phakama Jehova Nogwele, phakama Nkosi yokulunga, phakama Alpha and Omega. Imabe phakama, fanele babe emini ngegama likaJesu. Nangemandla kaMoyidwele uyabalansa behlito yakho, uyabathola nasemini, uyabathola nasemini, uyafinyelela kubo nasemini. Moyidwele uyabaphilisa nasemini, uyabakhulula nasemini, uyabasizisa. Haleluya. Ngibonga Baba wethu, siyabonga elihle igama likaJesu. Uhle Nkosi yenkazimulo. Siyabonga Jehova, siyabonga uNkulunkulu wethu. Athi nophala uyasula ezintabeni, funa leyodwa lelahlekile. uNkulunkulu wethu lonemandla, siyakhona sibabela namhlemini ngitholele beyihito yakho ngegama likaJesu, ngegama likaJesu, ngegama likaJesu. Ake silibiteni bazalwane, sike sisukumeni sibiteni ngegama likaJesu, sithi ngegama likaJesu, sithi ngegama likaJesu. Ake siphakeme ipi, ake siphakeme ipi, uma nasibita ukhona lokwendeka